Bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión les traigo los sonidos de Among Us. Traté de recuperar toda la mayor cantidad posible que pude directamente del juego. Sé que no están todos, sé que alguno va a faltar, así que si necesitas alguno en especial no dudes de dejármelo en los comentarios y voy a tratar de conseguírtelo. A estos sonidos pueden utilizarlos para tonos, para algún proyecto que tengan, así que ustedes sabrán. Así que nada, espero que aprecien el trabajo con un like y que los disfruten.